Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд къуырийы цаутыл афӕлгӕст. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ чи фӕрынчын, уыдоны нымӕц, се хсӕн фӕзынд уӕззау уавӕры чи ис, ахӕмты дӕр. Медиктӕ хатынц, цӕмӕй фыццаг симптомтӕ кӕмӕн фӕзыной, уыдон ӕвӕстиатӕй бахатой дохтыртӕм. Нӕ республикӕйы ковид-ӕнудӕсӕй рынчынты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Республикӕ фыццаг иумиаг карантины куы уыд, уӕд медицинон уагдӕтты цы иугай рынчынтӕ уыд, уыдон уавӕр уыд стабилон. Ныр та цы низӕй чи фӕрынчын, уыдоны хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ инфекцион хайады сты уӕззау уавӕры ӕмӕ сты дохтырты иудадзыг хъусдарды бын, радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георгий. Ближайшие 2-3 недели мы ожидаем пика заболеваемости, если не будут соблюдаться уже сейчас жесткие ограничения среди населения, в том числе и по масочному режиму, ограничения посещений массовых мероприятий, всяких празднеств. К сожалению, я вынужден констатировать, что необходимо, конечно же, взвешивать прежде всего все риски, возможности заражения и в какой-то мере себя обезопасить прежде всего. Соблюдение правил гигиены обычные, я не буду здесь распространяться, они общеизвестны. И, конечно же, определенным образом, с учетом специфики работы, сейчас предоставлены все условия для того, чтобы либо поддерживать дистанционную работу, либо участвовать в процессе ограниченным способом. Адӕм алы бон дӕр цӕуынц рынчындонмӕ, домынц, цӕмӕй сын саразой компьютерон томографи ӕмӕ сбӕрӕг кӕной сӕ рӕуджыты уавӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Тотчиты Георгий куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй цӕуынц иу кабинеты размӕ ӕмӕ рады кӕй фӕлӕууынц иннӕ рынчынтимӕ, уый тӕссаг у ковидӕй иннӕты дӕр фӕрынчын кӕнынӕй. Со всей ответственностью заявляю, что при нормальном функционировании органов дыхания, то есть когда человек не отмечает проблем или осложнений со стороны дыхательной системы, когда отмечают исключительно повышение температуры, может быть, какие-то катаральные явления, компьютерная томография, в ней нет необходимости. Он не предохраняет, он никоим образом не увеличивает процент выздоровления. Это просто дополнительная пища для домыслов и дополнительная пища для панических настроений. Вот у меня выявлено 6% поражения легких. Ни о чем цифра, но зато как звучит. И в сознании сразу же выстраивается алгоритм, надо через 3 дня переделать, может быть, это вырастет до 8%. Я условно говорю. На сегодняшний день порядка 15-20% поражения легких вообще расцениваются как легкой степени проявления. Поэтому акцентировать на это внимание не надо. На сегодняшний день все ресурсы наши направлены на то, чтобы удержать хоть как-то ситуацию в рамках управления. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ дохтыртӕ сты уӕззау уавӕры низимӕ тох кӕныны хъуыддаджы. Ахӕм ӕндыгъд эпидемиологон уавӕр нырма никуы уыд республикӕйы, дзуры Тотчиты Георгий ӕмӕ сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй паникӕ ма кӕной ӕмӕ хӕдзарон уавӕрты сӕхицӕн ма хос кӕной, сӕ низы хатт куыннӕ зоной, уӕд. Уӕлдайдӕр та антибиотиктӕй, кӕцытӕ бирӕ хатт адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл бандавынц ӕвзӕрырдӕм. Мы и так на пределе. Это надо понимать. Я обращаюсь к гражданам, чтобы не было никаких досужих вымыслов. Сейчас все становятся вирусологами, каждый интерпретирует схемы лечения, определяется с набором лекарственных препаратов, которые нужно принимать при легкой степени. Для тех граждан, которые находятся на самоизоляции, практически в подавляющем большинстве случаев лекарственные препараты, они весьма вероятно даже и не показаны. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ис ӕппынӕдзух медикты цӕстдарды бын. Паддзахадон афтеччытӕ ифтонг цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй, фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй хисӕрмагонд афтеччытӕй. Есть проблемы, связанные с обеспечением частных аптечных сетей, потому что до сих пор руководители аптечных организаций частных не представляют себе, что провозить просто так через таможенную границу лекарственные препараты становится уже очень и очень проблематичным. Надо декларировать этот груз, необходимо его правильно оформлять. Все те же самые проблемы, которые у нас и по продуктам, собственно говоря, наблюдаются и так далее, и так далее. Могут за опытом обращаться в Министерство здравоохранения. У нас, слава богу, на протяжении последних 2-2,5 лет эта система отработана, и декларированные грузы доходят до Республики Южная Осетия без каких-либо проблем. Тест-системӕтӕй дӕр республикӕ у ифтонг ӕмӕ пайда цӕуынц фӕсауӕрцгондӕй. Ома кӕй фӕнды, ӕппӕт уыдонӕн нӕ, фӕлӕ кӕмӕн хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн. Адӕм хъуамӕ ӕвдисой ӕмбарынад. Мы вынуждены очень рационально использовать те запасы расходных материалов и тест-систем, которые у нас имеются. И поэтому, конечно же, говорить о том, чтобы полностью все население просканировать, мы на сегодняшний день не имеем такой возможности. Поэтому все жалобы по поводу того, что я ожидаю теста на протяжении там, 6 дней, мне до сих пор никто не приехал, не сделал, они, эти жалобы, ну, безусловно, в нормальной ситуации вполне обоснованы, но нужно принимать ту ситуацию, в которой мы все сейчас находимся. Вот лично я при всем своем желании сделать тест воздерживаюсь, потому что по самочувствию на сегодняшний день не считаю необходимым, целесообразным загружать и без того систему, загруженную, перенасыщенную систему диагностической лаборатории Югоспотребнадзора. Точиты Георги ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ кусынц республикӕмӕ туаггуыр ӕрласыныл. Ацы фарсты фӕдыл министрад ӕрдӕг азы дӕргъы кусы йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Фӕлӕ ныр уавӕр коронавирусимӕ кӕй фӕкарздӕр ӕмӕ туаггуыр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй ссис, уый тыххӕй ацы процесс фӕрӕвдздӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ туаггуыр ласт ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Емкость, которая будет находиться на территории республиканского корпуса и будет обеспечивать, соответственно, кислородом объемом 3 тонны, она будет поставлена в начале следующей недели на подготовленную площадку. Ну и дальше, естественно, работа уже по проведению кислорода в отдельно взятые палаты. То есть это целый комплекс мероприятий. Еще раз я повторю, такого рода работы проводятся на территории Республиканского многопрофильного центра, а ранее Республиканской больницы. Они впервые проводятся. Естественно, мы обратились к компаниям, которые имеют опыт такого рода выполненных работ, соответственно, для того, чтобы гарантировано было качество проводимых работ. Все это нужно делать быстро, мы это прекрасно понимаем, но, к сожалению, быстрее, чем сейчас, исходя из изложенной выше информации, мы провести эти мероприятия не сможем. Поэтому 2 недели, это, дай бог, тот оптимальный. Министры хӕстӕ хӕстгӕнӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма хорз уаид ӕмӕ горӕты иуӕй уагдӕттӕ куы сыхгӕниккой, уӕд гӕнӕн ис эпидемиологон уавӕр стабилонӕй бахъахъхъӕнын. Хистӕр кары адӕмӕн та хуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ хӕдзарӕй куыннӕ хизиккой, уымӕн ӕмӕ кардзыдтӕ низ хӕссынц зындӕрӕй. Мӕскуыйы областы Алабинойӕ нӕ республикӕмӕ рацыд Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады бирӕпрофилон мобилон госпиталы автомобилон колоннӕ. Госпиталӕн йӕ бон уыдзӕн 150 рынчыны райсын. Кусдзӕн дзы 133 службӕгӕнӕджы ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон техникӕйы 37 ивӕджы. Колоннӕйы бахъӕудзӕн 1900 километры рацӕуын. Санитарно-эпидемиологическая обстановка в субъектах Российской Федерации остается сложной. В зоне ответственности военного округа продолжают действовать ограниченные меры, направленные на предотвращение коронавирусной инфекции. В течение последних 2-3 суток обстановка в Республике Южная Осетия резко изменилась в худшую сторону. Участились случаи массовых заболеваний атипичной коронавирусной инфекции и пневмонии. Возросло количество летальных исходов. К исходу 22 октября подготовить к совершению марша в район предназначения госпиталя многофункционального мобильного на 100 коек. Цӕмӕй коронавирусы инфекци республикӕйы тынгдӕр ма апарахат уа, уый тыххӕй ист ӕрцыдысты къорд мадзӕлттӕ. Дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ карантины сты ахуырадон уагдӕттӕ. Санитарон-эпидемиологон службӕ фӕдзӕхсы, цӕмӕй массон мадзӕлттӕ ма уадзой. Эпидемиологон уавӕртӕ фӕкарздӕр кӕныны хъуыддаг сӕйраджыдӕр баст у ууыл, цӕмӕй вирус ноджыдӕр ма апарахат уа. Уымӕ гӕсгӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдис сӕрмагонд документ, цӕмӕй уал нырма дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ паддзахадон уагдӕтты сӕ куыстытӕй сӕрибаргонд ӕрцӕуы хистӕр кары адӕм, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕуыцы вирусӕй дӕр йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕ. Чтобы разобщить больных от здоровых, чтобы дать возможность, если кто-то инфицированный, чтобы он был дома, и если там проявятся вот эти клинические признаки, он дополнительно не распространял инфекцию, и у нас не появлялись вновь зараженные люди, лица. Поэтому я очень прошу отнестись ко всем вот этим мерам очень серьезно, ответственно. Сегодня от каждого из нас, насколько мы будем социально дисциплинированными и социально ответственными, от этого зависит, как в дальнейшем будет развиваться ситуация по коронавирусной инфекции, по гриппу и ОРВИ. Сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры онг уагъд ӕрцыдис 6000 басгарынады онг. Фӕстаг хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рынчындоны кӕмӕн хос кӕнынц, уыдон сты алы кары адӕм, ома се хсӕн ис куыд ӕвзӕнгтӕ, афтӕ астӕуккаг кары адӕймӕгтӕ дӕр. Сейчас идет наслоение, значит, вот этих инфекций, и, конечно же, в таком периоде мы находимся впервые, когда к нашему гриппу и ОРВИ уже присоединилась новая инфекция, которая нас будоражит уже на протяжении 9-10 месяцев. Значит, на сегодняшний день у нас выявлено 247 случаев лабораторно подтвержденных COVID-19. У нас увеличивается количество вновь выявленных. И если посмотреть статистику, вот структуру заболевания, то у нас, значит, следующие цифры. От 0 до 17 лет у нас заболело, в эпидпроцесс вовлечены 12% детей, от 18 до 35 лет у нас в эпидпроцесс вовлечены 21% наших граждан, от 36 до 65 лет у нас вовлечены 49%, и свыше 65 лет у нас в эпидпроцесс вовлечены 18%. Если вот проанализировать вот эти сухие цифры, то мы видим, что в основном болеет активная часть нашего общества. Коцты Марина ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй санитарон службӕ фӕдзӕхсы, цӕмӕй рӕстӕгмӕ чындзӕхсӕвтӕ, зианы фынгтӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ адӕм кӕной куыд гӕнӕн ис, афтӕ къаддӕр адӕмы ӕрхонгӕ. Отдельным вопросом идут свадьбы и похороны. Конечно же, это места массового скопления людей, и тоже есть большой риск инфицирования. Пока что мы рекомендуем воздержаться вот от этих мероприятий. Это я сейчас говорю про торжественные и свадебные мероприятия. Да? Ну и, конечно же, обратиться к тем людям, вот, в чей дом пришла трагедия, чтобы все-таки по возможности меньшее количество людей приглашать и в таком, скажем так, ограниченном количестве проводить вот эти траурные мероприятия. Пока что это мы делаем в форме рекомендаций. Иууыл тынгдӕр сӕхи хъуамӕ хъахъхъӕной рискы зонӕмӕ чи хауы, уыдон. Уыдон тыххӕй дӕр ист цӕуы сӕ уавӕртӕ сын фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй кӕнгӕ у иумиаг эпидемиологон уавӕр. Сезонон гриппӕй чи фӕрынчын вӕййы, уыдоны дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсын. Фӕлӕ бирӕтӕ коронавирусӕй кӕй тӕрсынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ бафӕнды компьютерон томографи саразын. Фӕлӕ уый аразын хъӕуы дохтырты рекомендацимӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ йын ис ӕппӕрццаг миниуджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Сарӕх сты хуымӕтӕг грипп ӕмӕ ОРВИ-йӕ рынчынтӕ дӕр. Коронавирус бӕлвырдгонд кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ тӕвд кӕмӕ ис, уыдонӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы компьютерон томографи саразын, цӕмӕн ис, кӕмӕн скарз, уыдон рабӕрӕг кӕной ӕмӕ райсой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Это диагностическая процедура, да? Вот в чем ее плюс? Он показывает, насколько поражены легкие человека, на сколько процентов, насколько тяжела пневмония, ковидная пневмония. Если человек болеет менее 5 дней, менее 5 дней, на компьютерную томографию идти не стоит, потому что изменения к тому времени в легких еще не формируются, и исследование будет неинформативным. Это первый момент. Второй момент. Как попасть к нам на компьютерную томографию? Первое. Вам необходимо взять направление в поликлинике. Это раз. Второе, желательно, чтобы у вас был анализ на ковид и чтобы он был положительным. Иногда бывает, что анализ отрицательный, но у больного высокая температура. Тогда мы тоже примем, но необходимо, чтобы было направление с поликлиники. Компьютерная томография у нас абсолютно бесплатна. Это большая помощь нашего государства нашим согражданам. Томографи аразынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн рынчындоны ис хицӕн бахизӕн. Медицинон кусджытӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы аразынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрстытӕ. Исследование пациенту проводится в защищенной зоне. После этого само исследование перекидывается на рабочий компьютер врача. Вот вы видите здесь передо мной как раз есть одно такое исследование. Мы оцениваем его, смотрим зоны поражения. Вот в данном случае вы видите, что здесь есть затемнение в обеих легких. После этого оцениваем степень поражения в легких и выдаем заключение. В данном случае среднетяжелая форма двусторонней вирусной пневмонии. Уыимӕ иумӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ томографи аразынмӕ цӕуынц ӕрмӕст коронавирусӕй рынчынтӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг грипп кӕмӕн ис, уыдон дӕр. Афтӕмӕй дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ иу хатт томографи саразын абарӕн ис ӕвдай хатты рентген саразынимӕ. Уый стыр зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕмӕн нӕ, уыдонӕй хъуамӕ ма аразой, фӕлӕ адӕм уый не мбарынц. Конечно, это необычный рентгеновский снимок, здесь довольно большая лучевая нагрузка. У нас 64-срезовый компьютер General Electric, и излучение там 64 рентгена за один раз. Поэтому просто так делать его не рекомендуется. Вообще больше 2 раз делать тоже, а если вы пришли к нам, допустим, раньше времени, то изменения видны не будут. Потом вам должны сделать 2-й раз, а потом еще и 3-й раз, чтобы мы проконтролировали динамику. Поэтому лишний раз, еще раз не подвергайте себя излучению и приходите только, если действительно в этом есть острая необходимость. Томографи кӕм аразынц, уыцы кабинеты раз вӕййы стыр рад. Иумӕ лӕууынц коронавирус кӕмӕн ис ӕмӕ хуымӕтӕг грипп кӕуыл ис, уыдон дӕр. Афтӕмӕй низ ноджы парахат кӕны ӕмӕ коронавирусӕй рынчын кӕнынц нырма бынтон ӕнӕниз адӕм дӕр. А вот просто так человек чуть-чуть себя неважно чувствует и решил сделать себе КТ, так, к сожалению, мы принимать не можем, потому что у нас огромный наплыв больных. Я приведу вам такой пример. За понедельник и за пятницу, за 2 дня мы сделали порядка 130 исследований компьютерной томографии. Это колоссальная нагрузка на персонал и на сам аппарат компьютерный томограф. Поэтому я очень попрошу вас, дорогие сограждане, соблюдать эти определенные правила. Саулохты Георгий ныхӕстӕм гӕсгӕ боны 12 сахатӕй фыццагмӕ томографи ӕнӕрадӕй аразынц инфекцион рынчындоны пациенттӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕйыл кӕй ӕрбаласынц, уыдонӕн. Уый ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй радылӕуджытӕ равдисой ӕмбарынад ӕмӕ томографи аразынмӕ цӕуой райсомӕй 12 сахаты онг, кӕнӕ та фыццагӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ сын сӕ куысты цӕлхдуртӕ ма аразой. 12 часов дня каждый день к нам будут привозить на скорой помощи больных с инфекционной больницы. Пожалуйста, в это время не приходите, потому что в это время мы будем пропускать только больных, которые идут к нам с инфекционной больницы. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр фӕстаг рӕстӕджы фӕкарздӕр. Ивгъуыд суткӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр. 9 адӕймагӕн сбӕлвырд инфекцийы ног хуыз. Ӕнцойбонты та ног рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 12 адӕймаджы онг. Республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ дыууын фыццӕгӕм октябрӕй 2 къуырийы дӕргъы уыдзысты карантины. Дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи бахизой ӕмӕ низ мауал парахат кӕной. Ӕнӕхъуыддагӕй ма хизой ӕддӕмӕ. Куыстӕтты ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм рӕтты дарой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ стыр хъусдард здахой дезинфекци кӕныны хъуыддагмӕ. Ситуация у нас достаточно непростая. И, пожалуйста, масочный режим обязательно, как на территории больницы, так и в местах массового скопления людей. Иууыл сӕйрагдӕр та грипп ӕмӕ ОРВИ-йы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд цӕрджытӕ сӕхицӕн хӕдзарон уавӕрты ма хос кӕной. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон ӕххуыс райсын. Уый стыр ахъаз у национ ӕдасдзинадӕн, цӕмӕй низ мауал парахат кӕна. Нӕ республикӕйы вирусон низты цаутӕ фӕфылдӕры фӕстӕ бӕрӕг фӕфылдӕр дохтырты куыст дӕр. Стыр уӕз ӕрцыд тагъд ӕххуысы кусджытыл дӕр. Дыууӕ хатты фылдӕр сӕ бахъӕуы ӕххуысмӕ ацӕуын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ӕртӕккӕ уӕм ӕрвитджыстӕм. Цхинвалы тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ коронавирусы пандемийӕйы ног фӕзынды рӕстӕджы кусы ӕппынӕдзухӕй. Тагъд ӕххуысы дохтыртӕ иудадзыгдӕр сты цӕттӕ. Се ххуысы сӕр кӕй бахъӕуы, уыцы рынчынты нымӕц дӕр фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр медицинон кусджыты куыст дӕр. Суткӕйы дӕргъы сӕм ӕрбадзуры 80 адӕймаджы онг, зӕгъы Цхинвалы тагъд ӕххуысы станцӕйы сӕйраг дохтыр Хъуылымбегты Имзар. Количество вызовов у меня резко увеличилось в течение одной недели. Это с 45-50 до 80 доходит уже. До 70 до 80. Вот за вчерашние сутки, за позавчерашние сутки у меня 73 вызова было. Вчера было 80 вызовов. Позавчера было 68 вызовов. Я это связываю с тем, что ситуация напряженная. Я понимаю, что ковид у нас появился, от этого мы никуда не денемся. Но в основном люди больше паникуют, чем вот сами создают вот этот ажиотаж. Ну, с температурой 37 вызывают, а это уже неприемлемо. Ну, с такой температурой мы не выезжаем. Не можем выезжать. Есть горячая линия, можно звонить в поликлинику, участковому врачу, своему участковому, проконсультироваться. Дохтыртӕ архайынц алы ӕрбадзырдмӕ дӕр ацӕуыныл, кусынц цыппар бригадӕйы, ӕртӕ терапевтӕ ӕмӕ иу та сывӕллӕттӕн. Фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты фӕдыл ӕрбадзырдтытӕ дӕр. Зӕгъӕм, раздӕр-иу кӕд суткӕйы мидӕг сывӕллӕтты фӕдыл ӕрбадзырдтой фондз хатты, уӕд ныр та сӕ нымӕц фӕфылдӕр 12-ы онг. Уый та баст у фӕззыгон, сывӕллӕттӕн сӕ гуыбынтӕ кӕй фӕриссынц, ууыл. Суткӕйы дӕргъы тагъд ӕххуысы бригадӕ ацӕуы дыууын хаттӕй фылдӕр. Иу рӕстӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрбадзурой фондз адӕймаджы дӕр. 4-5 вызовов, которые мы не можем одномоментно обслужить. У меня работает только 4 бригады. Вот объясняем людям, у меня к ним очень большая просьба, чтобы с пониманием к этому относились, что будут задержки. И сейчас начали задержки, вот ситуация еще с каждым днем все ухудшается, и будут задержки, и пускай лояльно к этому относятся, что будут приходить к ним чуть-чуть с маленьким опозданием, но ни один вызов не останется необслуженным. В обычном штатном режиме работаем, в связи с тем, что у меня тоже и 3 врача заболели, но заболели это простыми респираторными заболеваниями, медсестры тоже заболели. И поэтому мне, если даже усиленно, то я могу создать только фельдшерскую бригаду, но в данный момент пока обходимся. Сӕйраг дохтыр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕм рынчынтӕ ис, фӕлӕ адӕмы хсӕн паникӕ у бирӕ фылдӕр. Фыццаджыдӕр тагъд ӕххуысы бригадӕ ацӕуы иууыл уӕззаудӕр рынчынтӕм, уыдон та фылдӕр вӕййынц хистӕр кары адӕм. Большая проблема получается в том, что сразу начинают грубить диспетчеру, срочно выезжайте, а диспетчер должен знать, на какую температуру выезжать, в течение какого промежутка времени человек болеет. И еще одна такая огромная просьба, чтобы не звонили, чтобы мы делали анализы на тест. Если врач выезжает и он считает нужным, у нас есть тесты, анализы. И если мы считаем, врач посчитает нужным, то он возьмет этот тест, а не так, чтобы поголовно. Это тоже через поликлинику, там записываются. И после этого сразу обрабатывается там машина. И потом в течение получаса, часа уже здесь уже чистится машина. Рынчынтӕй коронавирус искӕмӕн куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд уый фӕстӕ тагъд ӕххуысы машинӕ дезинфекцигонд ӕрцӕуы. Цхинвалы тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы дохтыртӕ цӕттӕ сты алы ӕрбадзырдмӕ дӕр ацӕуынмӕ. Бон у ӕви ӕхсӕв, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд ӕххуысы кусджыты хсӕн коронавирусы инфекцийӕ рынчынтӕ нӕй. Дохтыртӕ амонынц маскӕтӕ дарын, дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕттӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуын. Коронавирусы пандемийы фӕстиуӕгӕн карантинон мадзӕлттӕ бӕрӕг фӕзындӕр кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты объектты арӕзтад. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ аразджытӕн бантыст объекттӕ планмӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ раттын, уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. 2020 азы Инвестицион программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Кӕд ацы аз уӕззау уыд, уӕддӕр куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ацы аз Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд 20 объекты арӕзтад. Уыдонӕй 12 арӕзт хъуамӕ фӕуа ацы аз. Аст объекты та эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2021 азы. Ацы аз иууыл стырдӕр арӕзтадыл нымад цӕуы Гуфта Къуайсайы фӕндаджы арӕзтад. 2020 азы трассӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр фӕуыдзӕн арӕзт. Ӕмӕ Къуыдаргомы фӕзындзӕн ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп чи дӕтты, ахӕм нырыккон капиталон фӕндаг. Большая часть трассы уже заасфальтирована. Заканчиваются работы по сооружению инженерных сооружений, сопутствующих. Это подпорные стены, низовые, верховые подпорные стены, это барьерные ограждения, это берегоукрепительные сооружения. То есть все это мы заканчиваем в текущем году. Следующий объект – это тоже по этой же линии, это строительство моста около поворота на Киров, Кирово-Шу, Кирово-Хиткашу. В настоящее время, значит, этот объект тоже завершается в конце текущего года. К сегодняшнему дню опоры этого сооружения они готовы. Заканчивается сооружение монолитных ригелей и уже заводятся пролетные готовые балки. Арӕзт цӕуынц нӕ горӕты астонджы, уыдонӕй ӕртӕйыл Ким, Тӕболты ӕмӕ Торговайыл ӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг фӕлтӕр. Цыппар дзы цӕттӕ сты асфальтгӕнӕн куыстытӕм. Плиты Ароны уынгыл та къуырийы размӕ ӕрывнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ. Позже всех, значит, этих улиц начали, в последнюю очередь начали строить улицу Плиева. Было связано с тем, что у Дорэкспостроя не было фронта работ. Вот, они позже, чем другие улицы, вышли на строительство этой улицы. Но эта улица тоже активными темпами она идет в строительство. Она тоже, все основания есть полагать, что она к концу года будет, не к концу года, она будет в ноябре завершена, а к концу года это будут уже оформление соответствующей документации и расчеты, взаиморасчеты с подрядной организацией. Ацы аз фӕуд кӕны хъӕбӕр бырӕтты полигоны арӕзтады дыккаг этап дӕр. Йӕ арӕзтад стыр ахъаз уыдзӕн горӕт Цхинвалы цӕрджытӕн. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Уана-Цхинвалы донуадзӕны дыккаг этап дӕр. Это переходящий объект, он будет сдан в следующем году, введен в эксплуатацию, но таким образом построены графики производства работ, чтобы уже к концу текущего года линейная часть объекта, которая предполагает замену колодцев, замену дренажных труб, устройство дополнительных дренажных труб, вот эта линейная часть объекта, она должна быть выполнена к концу года. И мы предполагаем, даже не вводя объект в эксплуатацию, уже увеличить дебит воды, подачи воды в резервуары, которые в селе Плис. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы афтӕхуыйнӕг социалон цӕрӕнуаты фарстытӕм. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц канд горӕты нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Это три жилых дома, 75, два 75-квартирных, один 60-квартирный в районе улицы Героев 118. Героев 118, значит, там заканчивается, там уже начинается кладка второго этажа. А по двум остальным объектам, один дом 75-квартирный, который в районе текстиля строится, там тоже началась уже кладка первого этажа. А другой дом, который на братьев Губаевых, это третий корпус вот этого маленького микрорайона, там заканчиваются работы нулевого цикла. Агъуысты бын фӕуыдзӕн ацы аз ӕртыккаг скъолайы бӕстыхай дӕр. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2025 азы. Ацы аз мӕйы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ноджыдӕр дыууӕ нысаниуӕгджын объекты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориал ӕмӕ фонтан театралон фӕзуаты. Кӕд пандемийы аххосӕн куыст бирӕбӕрцӕй къуылымпы кӕны, уӕддӕр арӕзтады министрад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй инвестицион программӕ ӕххӕстӕй реализаци ӕрцӕуа. Азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигон. Ныртӕккӕ йӕ цуры арӕзт цӕуы пресгӕнӕн фӕзуат. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног бырондон дзуапп дӕтдзӕн экологион ӕмӕ санитарон нормӕтӕн. Ирыхъӕуы арӕзт чи ӕрцыд, уыцы хъӕбӕр коммуналон быроны полигоны фарсмӕ хӕрзарӕзт цӕуы бырон пресскӕнӕн фӕзуат. Уым арӕзт ӕрцӕудзӕн ангар ӕмӕ дзы сывӕрдзысты бырон пресскӕнынӕн сӕрмагонд ифтонгад. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн, цӕмӕй дымгӕ целлофантӕ, гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕндӕр бырон фӕйнӕрдӕм ма пырх кӕна. Афтӕ ма фӕкъаддӕр уыдзӕн бырон судзыны тӕссагдзинад дӕр ӕмӕ иумиаг сисгӕ хъӕбӕр коммуналон бырон къаддӕр зиан хӕсдзӕн нӕ алыварс ӕрдзӕн. Дыккаг этапы арӕзтады куыстытӕ райдыдтой ацы аз июлы мӕйы ӕмӕ фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Дыккаг этапы мидӕг арӕзт ӕрцӕудженис йӕ площадка для компактирования коммунальных отходов афтӕ хуыйны. Ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнджысты ардӕм мусор ласдзысты, прессӕ кӕнджысты ӕмӕ сӕ дарддӕр уӕртӕ хӕусы раммӕ баласдзысты манипулятор хуыйны хӕусы техникӕйыл. Вот. Стӕй уый фӕстӕ едгай ӕвӕрджысты слойтӕ ӕмӕ сыл сыджыт бын кӕнджысты. Цхинвалы районы Иры хъӕуы цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтадӕн фӕцис йӕ фыццаг этап. Ног бырондон дзуапп дӕтдзӕн экологион ӕмӕ санитарон нормӕтӕн. Егъау объект арӕзтад фӕуыдзӕн 2020 азы ӕмӕ 30 азмӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн быроны фӕдыл горӕты проблемӕ. Полигон арӕзт цӕуы Цхинвалӕй 5 километры ӕддӕдӕр. Зӕххы куыст дӕр мах бакодтам, скъахтам ын йӕ фундаменттӕ, йӕ бындур, срастӕй кодтам, сӕдӕй кодтам, мӕн йӕ фундаменттӕ кӕнӕм ерын. Дарддӕр монтаж кӕнӕм уже колоннӕтӕ, ӕфсӕйнаг цыдӕриддӕр ис, металл, металлический конструкцитӕ цыдӕриддӕр иууылдӕр сӕ хъуамӕ смонтаж кӕнӕм ерын дарддӕр. Брондоны полигоны арӕзтад конд цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этапы уал кусджытӕ скъахтой уӕр. Йӕ бын ын нывӕрдтой сӕрмагонд ифтонгад, афтӕ хуыйнӕг подушка фильтр, цӕмӕй мӕр къаддӕр чъизи кӕна. Уыимӕ иумӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцыд полигоны алыварс территори дӕр. Уӕлӕмхасӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сыгъдӕггӕнӕн ифтонгад. Сараздзысты ма дзы хӕдзарадон, цардуагон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Полигоны арӕзтады дыккаг этапы та арӕзт цӕуы бырон пресс кӕныны хахх. Уый фӕстиуӕгӕн цардуагон бырон пресскондӕй ӕвӕрд цӕудзӕн котлованы мидӕг. Хъӕбӕр быроны полигон арӕзт цӕуы 2019-ӕм 2020 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Проекты аргъ у 165 милуан сомы. Цӕрӕнуаты проблемӕ фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй Дзауы поселочы арӕзт цӕуы дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары. Арӕзтады темтыл бандӕвта коронавирусы пандемия. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объекттӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты афоныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Хӕдзӕрттӕ сты ӕртӕуӕладзыгонтӕ. Алкӕцыйдӕр сӕ ис 12 ӕртӕхатӕнон ӕмӕ ӕхсӕз дыууӕхатӕнон уӕттӕ. Дыууӕ хӕдзарӕн дӕр ис хицӕн прорабтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ кӕд ӕмӕ коронавирусы пандемия бахъыгдардта, уӕддӕр графикӕй цы афӕстиат сты, уый ныридӕгӕн баййӕфтой. На монолитный куыстытӕ фесты уже на 95%. Фӕстаг перекрытие кодта монолитный знун. Херманынджы баззади восин чердакмӕ саразын. Ма сте кладка стен мансардного этажа, ма крышамӕ ӕрӕвналджысты. Ашы район хауы сейсмичный район. Ма уымӕн гӕсгӕ проектмӕ предусмотренный у, цӕмӕй бауромой землетрясение до 8 баллов. Дыккаг хӕдзар дӕр амад ӕрцыд ӕртыккаг уӕладзыджы онг. Уый ӕмрӕстӕджы кусынц систӕ сӕрдыныл, агуыридур ласынц Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма пайда кӕнынц бынӕттон арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр. Мах райдыдтам корпусы апрелы мӕйы ӕмӕ нын абоны онг бантыстис фӕстаг перекрытие бетон кӕнӕм третий этажы. О, первый этаж иууылдӕр кладка фӕцис, облицовочный кирпич, мидӕгӕй газоблок. Зӕгъойты Феликс ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн арӕн ӕхгӕд куы уыд, уӕд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ республикӕмӕ ластой зынтӕй ӕмӕ уый ӕндӕвта арӕзтады темптыл, фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта хуыздӕрырдӕм. Проблема нын уыди стройматериал райсыны варианты. Бирӕ хатт-иу ӕхсӕв дӕр, ӕрдӕгӕхсӕвмӕ дӕр разгрузка кодтам, уый тыххӕй мах афтӕ уыдис, ӕмӕ шофертӕ хъуамӕ здӕхтаиккой фӕстӕмӕ. Мӕхерӕн та уже куыстдӕр хуыздӕр цӕуы после открытой дороги, куыстдӕр хуыздӕр цӕуы, тагъддӕр цӕуы. Нывӕстмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2021 азы фыццаг ӕмбисы. Нӕ лӕвӕрд бахӕццӕ кӕронмӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.